Erum við Alexandra Ósk Guðjónsdóttir, unga leikmenn hjá Þór. Alexandra, það ekki langt síðan að þú steigst þín fyrstu spor með meistaraflokki hjá Þór hérna í Síðuskóla. Hvernig tilfinning var það? Það var mun betri tilfinning en ég bjóst við. Ég hélt ég yrði alveg svakalega stressuð og ég var vissulega stressuð en samt alveg ótrúlega gaman og þetta lið tók mér alveg ótrúlega vel. Og stressið náttúrulega hefur bara gufa út þegar Helgi sagði inn á mig, Alexandra, kvötu. Það fór ekki alveg strax en svona þegar ég var búin að fara tvisvar í sókn eða eitthvað þá fór það að minnka hratt. Þannig að... En nú ertu búin að spila einhverja fjóra leiki vandalega og bara þótt standa í býsna vel þannig að það engin skrekkur í þér fyrir komandi helgi. Það eru tveir leikir. Nei, ég eiginlega bara mjög spennt fyrir komandi helgi. Ég var ekki með í leiknum sem það spiluðu við það fyrir sunnan. Þá var ég veik og sá leikur fór í framleikingu þannig að ég alveg rosalega spennt fyrir leikinum sem koma núna helgina. Hvernig leik megum við búast í? Hamar hefur, þetta lið, þeim hefur ekki gengið allt og vel, eru búin að vinna eitt leik og tapa fimm. Hvernig leik megum við búast í? Við megum alls ekki vann með þær því að þær kom alveg óvart en þær eru búin að missa besta leikmanni sinn sem ég man nú ekki hvert hún fór en hún var aðal númerið í leiknum mót okkur þannig að ég held við eigum að vinna þær og við ætlum að vinna þær en við verum að berjast allan tíman. Það væntanlega þessi sem þú ert tala þessi Marín sem að skora einhver 29 stig í öðru leiknum? Já, hún. Það munar svona stelpur? Það munar alveg svaðalum svona stelpur, sérstaklega þessa stóru inn í teik. Þar, hún skiptir miklu máli fyrir þess. En það líka skiptir tölvert miklu máli og hefur breytt hjá okkur að nú önnur búin að sækja skóna upp í hillu og fann að spila og Helga Rödd konar fullu og Erna áfram og Hrefna líka með þannig að þetta er breytta fórsendur frá því við byrjum í haust. Alveg klárlega. Ég ætlaði að vera með þeim í fyrra en meittist illa og fannst til leiðlegt þegar ég kom hingað aftur eftir meiðsli og sá að þær voru allar farnar en ótrúlega glöð að fá að spila með þeim núna, þannig að þetta er mjög skemmtilegt. Það búið að vera ægileg gleði í hópnum í allt haust. Helgi er greinlega að koma sterkur eins og þjálfari. Alveg klárlega. Liðsheildin er alveg gífurlega góð þrátt fyrir að það séu margar fyrir sunnan og margar sem komast ekki á æfingu alltaf en það er ótrúlega gaman hjá okkur öllum. Það sem sé stefna sett á tvo sigra um helgina. Klárlega. Og við hveitum náttúrulega fólk til að fjölmenni Síðuskóla og horfa á skemmtilegt líf. Skemmtileg líf. Skemmtileg líf, já, endilega. Hlakka bara til að sjá sem lesta. Við skulum auðvitað vona að Hamar veiti okkur svona smá keppni og verði líka skemmtilegt líf. Já, klárlega. Við viljum auðvitað keppnina en við ætlum nú samt sem að vinna, sko. Gangi ykkur vel. Takk hérlega fyrir. Ekki bara sáttur, heldur himinn lifandi á dekkjum frá Yokohama. Þú fær Yokohama dekkin hjá dekkjahöllinni og á dekkjahöllin.is.